Ouessant ou Sisama, la plus haute, la plus éloignée des côtes d'Armorique. La plus avancée, seule face à l'océan, là où l'Atlantique et la Manche, dont les eaux ne se mêlent pas mais se repoussent, engendrent un monstre marin, le Fromver, dangereux, puissant. Ouessant, Eusa, petit îlot de lande, aucune prise au vent, aux tempêtes, tout est au ras du sol, aucun arbre, tout se courbe et rampe, se protège, résiste depuis des millénaires. Ouessant, isolé, désolé, dont les prochaines grandes marées d'équinoxe submergeront peut-être les côtes déchiquetées où crient les fous de Bassan. Lui, il est parti tôt ce matin sur son vélo, le bonnet enfoncé jusqu'aux yeux. Il pédale contre le vent d'ouest. Il pédale jusqu'au phare de Créache, là-bas, au-dessus de la côte la plus tourmentée de l'île. Là où la sauvagerie des éléments maintient au ras du sol toute tentative de lancer une tige vers le ciel. Il pédale avec rage, il lutte pour avancer malgré l'adversité, malgré le malheur, malgré la vie qui vient de le trahir. Sa colère se heurte de plein fouet à la dévastation de la lande, les mâchoires vissées l'une à l'autre, les mains s'agrippant au guidon comme à une bouée de sauvetage. Il sait qu'il luttera jusqu'au bout contre la douleur et le chagrin. Il faut vivre. Elle est partie tôt un matin aussi, de garde aux urgences du Conquet ce dimanche-là. Pas le temps de prendre un café. Elle s'était attardée au chaud dans ses bras. Un dernier baiser. À ce soir. Pas de phare pour l'avertir. Attention, attention, là, danger. Non. Juste les phares de l'autre, le dingue, l'assassin, 3,8 grammes d'alcool dans le sang à 6 heures du matin. 2 phares qui tout à coup dévient, quittent leur voie, franchissent la ligne. 2 phares, plein phare. C'est ce qu'elle a vu. La dernière chose imprimée sur sa rétine. Plein phare. Ouessant, ils ont été heureux ici, à s'embrasser encore et encore tout en se débattant avec sa chevelure cuivrée que le vent rabattait sans cesse sur leur visage. Il l'avait surnommée Jo, la belle Irlandaise, et elle riait en reprenant la pose du tableau devant son objectif. La vie, cette naufrageuse qui nous attire sur ses côtes avec des lueurs de bonheur et d'espoir, et qui nous y fracasse sans même en repentir. La vie, désormais, allait-elle ressembler à une grève encombrée d'épaves où rien ne frémirait jamais plus? Il y a 2 ans aujourd'hui. 2 ans comme 2 millénaires ou 2 secondes quand il la sent là près de lui, qu'il ferme les yeux et qu'il entend sa voix, qu'il lui parle et qu'elle lui répond, qu'il prie, il ne sait pas trop qui ni quoi, mais il a appris à faire ce genre de prière tout seul, qu'il prie pour qu'elle aille bien, là où elle est, tout en se disant qu'il est fou, qu'il croit au fond de lui que son souffle emportera ses mots vers elle, comme le vent disperse les paroles sacrées des prières dans l'Himalaya. Cette pensée lui fait du bien, apaise la douleur du manque, de l'arrachement. Encore un pas vers le bord de la falaise, encore un. Il faut avancer. Tes cendres se sont déployées comme un léger voile de soie grisée
quand je les ai libérés dans le vent à la pointe du créache. Tu étais belle, souple et gracile, comme un oiseau planant au-dessus des eaux qui nous ont donné la vie il y a des millions d'années. Puis j'ai crié et crié ton nom pour que tu l'emportes avec toi. Quand la nuit approche, il est surpris. Tout ce temps ici, seul depuis des heures au bord de la falaise. On doit s'inquiéter, le chercher peut-être. Il s'installe, le dos appuyé contre le mur du phare. Il n'a même pas pris de quoi manger. Il a froid. Il compte les faisceaux lumineux qui signalent le danger d'Ouessant. Il se souvient que chaque phare a son propre code qui l'identifie de loin. Il s'apaise un peu. Il sait que l'île veille sur elle maintenant. La terre bascule, degré par degré, réduisant peu à peu la lumière à un mince fil d'argent qui bientôt disparaît. C'est l'heure où les fous de Bassans crient d'angoisse avant de plonger dans la nuit. Un instant, la tentation de la rejoindre. Il faut rentrer. Leur fils, leur petit renardeau, l'attend. Le faible éclairage vacillant de son vélo lui ouvre la voie dans la nuit d'Ouessant.